Bueno, pues el, el que se ha resentido ahí de los problemas que tuvo el gemelo es eh, David Barlow, que bueno, al 99% será, será baja para el partido. Ya toda la semana sin, sin entrenar y, y no creemos que pueda, que pueda llegar. Todo lo demás bien. De ¿Qué ¿no? no sé cambia? No sé si algún hábito de trabajo, de entrenamiento. O... Larga, o bien sí, para no, no, es una semana muy larga. ¿no? a estas alturas de, de competición a los jugadores se les hace larguísima, ¿no? eterna. Porque hemos jugado el sábado ¿no? Sí, y no volvemos a jugar hasta el lunes. ¿no? Son muchos días. Sí, hemos cambiado algunas, algunas rutinas porque se, se, hace, bueno, se hace muy larga. ¿no? Estamos a sábado, nos queda el entrenamiento de hoy, el entrenamiento de mañana, el viaje para jugar el lunes por a tarde, ¿no? nos queda nos queda un montón, ¿no? un mundo para o partido. Bueno, pois pues, evolucionando por cauces por eh bueno, esperados, nos estamos moi ledos co co seu avance, non? Eh ten a alta médica no no senso de que os alta médica non ten nada que ver con Alta deportiva, como en sabedes no senso de que os médicos se afixeron todo o que tiñan que facer e ahora está eh, nas más do, do recuperador, do fisioterapeuta e, e dos adestradores, non? E, e nas del, non? Que está a traballar arreo para, para mellorar. Os pasos de, de mellora son, son vos, pero isto ten moito que ver, eh, bueno, tanto que a clínica individual, non como te sintes, como che doe, se si se inflama ou se é ou non, bueno, é unha cousa prácticamente de, de cada día, non? Pero que si é certo que vai dando pasos adiante moi no, no sentido positivo, non? E, e nese sentido estamos moi ledos. É que é unha pregunta que non me fago, non? Se algún día chegan os os que teñen que dicilo e din, oi, que, que sí que se pode, pois, pues, pero non sei, ahora mesmo eh, é un plantexamento erróneo totalmente, non, non penso para nada niso, non que penso é que se recupere e eh, que, y que acade de novo o seu millor nivel, é o único que me preocupa con Alberto. No, é que non, é que non, de verdad, é que non, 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 non penso niso, é que penso que xa un agasallo para el que se recupere. O único que quero é que se, que se recupere o 100% por porque o merece e está a traballar moito e porque o que acaezo con el é de auténtica mala sorte. O único que penso é, por unha vez e valga a excepción, non penso no equipo, penso en el. Penso en que Alberto volte a ser Alberto porque será a mellor forma de, de axudar este equipo. Non? Pero o único que me preocupa é é que ele este ben e, e, o que nos preocupa a todos, non? Pero, por todo o que estás a dicir, Moncho, merece Alberto xe, premio, A mellor poder recibir Pero que é un plantexamento a... que non, que non temos que facer, que, que ese plantexamento fará ese cando se fará, que poderíamos estar agora a falar das novas equipaxes do ano que ven ou do sistema de competición, é que estamos na rolda de prensa previa ao partido de Bilbao, seguro que Alberto non vai a estar, nese partido e moi difícil que pois que poida estar aquí ao o final e entón facer este tipo de especulacións eh absurdo. Que como vai Alberto? Vai no nun camiño boísimo, pero porque como se falamos agora, non sei, non sei de que poderíamos estar a a falar de Rosco, pois pues, tamén falamos de Rosco, vai por o bo camiño e, e está a facer cousas co equipo, pero que non non penso que seña o momento para falar diso. Quizais, final de Pues yo creo que se ha metido de lleno en, en, en la pelea por, por el playoff con lo cual eh, les, les hace más peligrosos ¿no? una, una victoria de mucho mérito frente a, a Valencia Basket que puedes decir que venía o está tocado anímicamente o esto por la derrota en Europa, pero venía a ganar por 20 y meter 90 en Manresa ¿no? entonces yo creo que se meten de lleno en la pelea por el playoff porque además tienen eh, un, un calendario que, que puede estar bien y reciben a Andorra, que parece que va a ser su gran rival en, en casa. ¿no? Yo creo que ahora mismo están metidísimos en, en esa pelea. Bueno, eh, ya veremos que no va a bajar de un grupo ese fortísimo Gilfe. un jugador excepcional, yo, excepcional. Por muchas cosas, por, por lo que... Por, lo, se, por bueno, experiencias en ningún tipo de dudas, tiene 38 años, ¿no? Porque es del 79, si no me equivoque, y pff, o sea, en absoluto, parece que los tenga, ¿no? Por la energía con la que juega, por el tiempo que pasa. Tiene capacidad para jugar en el 3, para jugar en el 4, tira de tres como si fuera un escolta, postea como si fuera un pivot. Eh quizás estáñe un poquito menos, pero siempre es uno de los mejores pasadores de de Bilbao todos estos años promediando 4 o 5 asistencias por partido bueno, eh, cuando el balón quema, pues no hay más que ver el partido que hizo aquí contra nosotros, por, por poner un ejemplo, ¿no? que metió unas canastas increíbles en momentos dificilísimos. A mí Mumbrú me parece un, un gran jugador y santo y seña de, del Bilbao Basket, claro. Sí, es un equipo duro, veterano, se la sabe todas, como con gente sabe jugar y, y, y ya te digo, ya mucho tiempo en esto, ¿no? Y luego pues a lo mejor los más los más jóvenes o los más nuevos, por decir de alguna forma, en el equipo son gente dura también, porque eh Eric Michael es un tío duro, Todorovic es, es un jugador también intenso, muy agresivo. Pero luego si hablamos de veteranía ahí está ahí está Salgado, buba yo creo que también les está dando eh muchísimo, bueno, eh, Todos recordáis ao inicio de temporada que han tenido excepcional. Se han sabido reponer a a esta baja de de Bamford, no, que es un jogador tamén moi importante para para ellos, se han encontrado a, a outro super experto e con con moitos tiros e moita experiencia, que na calidad como Jonathan Taúno, que non só en el uno, sino quizás ocupando tamén ese espacio táctico que ahora le deja que ahora le deja Vanford e já veis visto o partido que hace contra contra Valencia, excepcional. Eh, un equipo que, por esa experiencia, eh, hace muchas cosas, en, tanto en defensa como, como en ataque. Un entrenador que lo hace francamente bien, que, que yo creo que ha sabido encontrarle un traje a medida a los jugadores, porque luego, además, durante el partido, en la dirección del partido, cambia muchas cosas, busca muchos trucos. Eh, en cada jugada, cada tiempo muerto, cada, cada saque, tienen algo preparado. Es un equipo muy trabajado y con... Que para hacer bien esas cosas necesita también esa experiencia y esa calidad que creo que tienen. Y, y bueno, ahora mismo yo les veo como claros candidatos al, al playoff. ¿Qué han cambiado con la parte de la base de banco? Porque hicieron un con mucho protagonismo y bueno, ellos optaron por buscar la solución dentro de la, de la propia plantilla. Pues sí, no, no no estoy dentro del club para saber bueno lo que podrían haber hecho o no, pero pero al ver los partidos sin sin Bamford, bueno, pues lo que te digo, creo que ese espacio lo ha cogido un poco un poco tabú, el espacio ofensivo, parte de seguir jugando con el uno, bueno, pues ha jugado minutos con con Salgado juntos. Eh, bueno, yo creo que lo que ha hecho es mmm, seguir con muchas cosas de las que tenían y readaptar readaptar otras. Lógicamente Manford es un jugador con mucho protagonismo y, que su baja se, se nota, pero creo que lo han sabido suplir con la aparición de, de otros jugadores, ¿no? que a lo mejor tenían menos protagonismo cuando él no estaba, cuando él estaba, perdón. Pues sí, le entrenó desde el primer día con normalidad absoluta y, y ayer eh, aparte de soplar las velas que a su cumpleaños me parece que le quitaron las grapas que tenía pues unas cuantas sí, sí, sí. Eh, gracias a Dios muy bien para lo que pudo haber sido no porque el golpe fue fue durísimo Pero él también es un un tío muy duro vale, pues si no